тиийбэтэҕэй? Улуу Москубаны, столицабытын геройдуу обороналаан туруулаһан, кырыктаах Ленинград блокадатыгар, ыстаал ууллар Сталинградтааҕы кыргыһыыга, хабараах элбэх танкалаах Курскай тоҕойдооҕу, киирсиигэ Украинаны, Белоруссияны, Прибалтиканы босхолооһуҥҥа Польшаны, Венгрияны, Румынияны, Чехословакияны, Австрияны, онтон да гитлеровскай фашистар тилэхтэрэ тиийбит сирдэригин босхолоспуттара. Дьэ доҕоттор, Улуу Кыайыы парада Кириэстээх нэһилиэгэр бу кэлэн иһэр. Ура, табаарыстар! Кыайыы күнүнэн! Өрөгөйдөөх Кыайыы 73 сылынан итии истиҥ эҕэрдэ! Бүгүҥҥү нэһилиэк парада кыттыыны ыла кэллилэр. Биһиги кырачаан ыччаттарбыт, оскуола үөрэнээччилэрэ, тэрилтэ бары үлэһиттэрэ, тыыл ветераннара бары биир удьуордан парад биир кыайыы 73 сылыгар таҕыстылар. Эһиэхэ парад кыттыылаахтарыгар итии төлөннөөх эҕэрдэ! Ура! Биир сомоҕо буолан киирэн иһэллэр болуоссакка Кириэстээх орто оскуолатын үүнэр көлүөнэтэ. Кинилэргэ уруй айхал! Кинилэри кытта сэргэ кынат буолан үөрэтэр иитэр оскуола коллектива салайааччы Васильев Павел Васильевич. Болуоссакка киирэн иһэллэр Солнышко детсад коллектива, иитээччилэрэ уонна итиллээччилэрэ, салайааччы Максимова Любовь Владимировна. Бу күнү уруйдуу кэлэннэр биһиги кэнчээри ыччаттарбыт, сиэннэрбит, оҕолорбут. Бу үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ киирэллэр биһиги нэһилиэкпит индивидуальнай предпринимателлэрэ бары бу болуоссакка киирэллэр эр доруобуйа харыстабылын үлэһиттэрэ, кинилэр эйэлээх коллективтара, салайааччы Павлова Любовь Алексеевна. Болуоссакка киирэллэр баһаарынай сулууспа коллектива. Болуоссакка киирэллэр тыа хаһаайыстыбатын үлэһит коллектива. Уруй айхал үтүө үлэһит дьоннорбутугар. Бары миэстэбитин булан эһиэхэ кыттыыны ылыппыт дьоннорбутугар итии үлэннээх эҕэрдэ! Ура! Буойуу 73 сылынан ура! Дьэ, доҕоттор, болҕойуҥ, болҕойуҥ, болҕойуҥ! Билигин биһигини кытта бу болуоссакка киириэхтэрэ өлбөт-сүппэт үөлэ ветераннар, фронтовиктар, тыылга үлэлээбит дьоннорбут биир кэккэ буолан бүгүн биһигини кытта биир кэккэҕэ хаамсаллар. Бары сүһүөхпүтүгэр туран бу кэккэни өлбөт-сүппэт үөлээх полканы көрсүөҕүҥ. кыһын аастаҕа, Кыайыы күнэ кэллэҕэ. Уоттаах сэрии саллаата, хаскыт хаалла бу күҥҥэ. Умнуох курдук дьон аймах, сэрии охпут баастарын. Киһи кута айманыах, тиллиэх курдук фашизм. Өйдүүр-саныыр дьоммутун өрө тутан көрдөрө, умнуллубат иэспитин бары бүттүүн толоро, тахсыах бүгүн хаамсыһа, эйэ иһин түмсүһэ. Көлүөнэни көлүөнэ солбуйарын биллэрэ, суостаах сэрии байыаһа, өлбөт-сүппэт полкаҕа өрүү маннык биир тэҥҥэ мэлдьи бааргын кэккэҕэ. Биһиги бүгүҥҥү эйэлээх олохпут туһугар олохторун толук уурбут, сэрии хонуутугар охтубут, эргиллэн кэлбит, тыылга аччыктыыры билэн күүстэрин харыстаабакка үлэлээбит биһиги биир дойдулаахпыт, дьоннорбут, аймахтарбыт, бессмертный полк киирэрин бары тэлэллэн тураммыт көрсүөхэйиҥ. Бары сүһүөхпүтүгэр туран, мунчааран, хараастан, ол элэн долгуйан көрсүбүт Кириэстээх нэһилиэгин дьоно-сэргэтэ өлбөт-сүппэт үөлээх полканы ветераннарбыт Кинилэр эргиллэн кэлбэтэх эдэрчээн уолаттар. Манна бааллар эргиллэн кэлбит ветераннар. Манна бааллар тыыл ветераннара. Манна бааллар кэнники Эйэ олоххо сэрии хонуутугар өлбүт эдэркээн уолаттар мэтириэттэрэ. Долгуйа, харааста уонна эмиэ үөрэ бүгүн биһигини кытта баар өлбөт-сүппэт үөлээх полк туһугар хааннарын тохпут, сэриилэспит буойуттарбыт, ветераннарбыт туһугар биир мүнүүтэлээх тохтобул биллэрэбит. Кэриэстиибит, саныыбыт, умнубаппыт. Кинилэр мэлдьи сэрии фронтовик уолаттара өрүү сүрэхпитигэр, дууһабытыгар бааллар. Күндү доҕоттор, Кыайыы 73 сылын бүгүн дойду үрдүнэн бэлиэтииллэр. Бүгүн биһиги нэһилиэкпит дьоно-сэргэтэ бары сомоҕолоон бу аҕыс сүүсчэ нэһилиэнньэ дьоно-сэргэтэ бүттүүн болуоссакка таҕыстыбыт. Эһигини үтүө мааны бырааһынньыгынан эҕэрдэлиир Крестээх нэһилиэгин муниципальнай тэриллии аҕа баһылыга Александр Николаевич Григорьев. Күндү ытыктабыллаах ветераннар, нэһилиэк бары олохтоохторо, эһигини Аҕа дойду көмүскүүр Улуу сэрии советскай норуот чаҕылхай кыайыытынан улууканнаах күнүнэн ыам ыйын тохсус күнүнэн ититик истинник эҕэрдэлиирбин көҥүллээ. Ыам ыйа тохсус күнэ киһи аймах бүтүннүүн бырааһынньыга. Бу улуу Кыайыы 73 сыл улааҕыта аан дойду эйэни таптааччыларын бүтүннүү уруйдаабыттара. 4 сыл устата барбыт кырыктаах кыргыһыы түмүгэр Советскай Армия өрөгөйдөөх кыайыыта туоһута өстөөх арҕаҕар Берлин үрдүгэр Кыайыы кыһыл былааҕа кытыаста сыыспыта. Бу улуу кыайыы биһиги дойдубутугар туох даҕаны кыайыыны толуйбат, тугунан даҕаны кэмнэммэт, өтөрүнэн өспөт ыар баастаах алдьархайынан, сүҥкэн сүтүгүнэн ситиһиллибитэ. Ол курдук, бу уоттаах сэрии Россия 107 мөлүйүөн киһитин олоҕун илдьэ барбыта. Ийэ дойдубут инники сайдыытыттан 15 сыл төттөрү бар быраҕыллыбыта, сэрии хас сир дойду аайыттан хас ыал уруу аймах дьонноруттан олохторуттан толук ылбыта. Бу маннык ыар сүтүгү маннык ийэ дойдуга бэриниилээх норуот бүттүүн тугунан да кэмнэммэт хорсун быһыытынан кэнчээри ыччакка тиэрдии бу орто дойдуга олорон ааһар хас биирдии ытык иэһэ буолар. Бу Сунтаар улууһуттан 2430 киһи сэриигэ барбыттара. 1590 киһи сэрии хонуутугар охтубуттара, сураҕа суох сүппүттэрэ. Сэрииттэн 804 киһи төннөн кэлбитэ. Ол иһигэр биһиги Кирэстээхпит нэһилиэгиттэн 120 чулуу дьоно сэриигэ бараннар кыттыыны ылбыттара. Олортон 76 киһи сэрии толоонугар охтубуттара. Чордон 4 буойун кыайыы кынаттанан дойдуларыгар эргиллибиттэрэ. Аан бастакы хомуурга ыҥырыллан туруктанан сатыы барыыга биһиги Кирэстээх нэһилиэгиттэн 13 биир дойдулаахтарбыт сэриигэ аттаммыттара. Ол курдук, Киров аатынан уонна коммунал колхозтарга дьон үлэни кыайара кыанар өттө сэриигэ барбыттарын кэнниттэн аҥардас кырдьаҕас уонна дьахтар аймах холкуос үлэтин тохтоппотторо. Сыллата бэриллэр үлэ былаанын таһынан бронь туһата хас холкуос аайы тиэрдиллэр соруктары толорон үлэлээн кэлбиттэрэ. Биһиги бүгүн биһиги буорах сытын билбэккэ улааппыт дьоллоох көлүөнэ дьоно уоттаах сэрии буойуннарын оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ. Кырыктаах кыргыһыылары ортотунан ааспыт үгэстэрэ сэрии хонуутугар охтубут буойуттарга биһиги аҕаларбытыгар, эһээлэрбитигэр, хос эһээлэрбитигэр дьоллоох олохпут чаҕылхай күннээх күөн халлааммыт иһин туругурдун диэн барҕа тылларбытын этэбит. Аҕа көлүөнэ дьоно олорон ааспыт чаҕылхай олохторо киһи аймах историятын уһулуччулаах, сүҥкэн суолталаах страницалара буолар. Кэлэр кэнчээри ыччакка үтүө холобур буола туруоҕа. Сэрии алдьархайа хаһан даҕаны ааннаабатын эйэлээх халлааҥҥа өрүүтүн үрүҥ күн чэмэлийэ тыктын. Ытыктабыллаах ветераннар, ыччат дьоҥҥут ытыктабылынан, чугас дьоҥҥут тапталларынан угуттанан, өр сылларга доруобайдык, этэҥҥэ олоргутугар ис сүрэхпититтэн баҕарабыт. Ким да умнуллубат, туох да умнуллубат, дойдубут, норуоппут бу сүҥкэн суолталаах Улуу Кыайыыга үйэлэргэ туругурдун! День Победы, как он был от нас далек, как в костре потухшем таял уголек. Аҕа саастаах дьоммут баһаалыста кэлэн олороргутугар көрдөһөбүт. Уонна биһиги биир дойдулаах ветераннарбытын биһиги дойдубут президенэ Владимир Владимирович ыыппыт суруктарын эҕэрдэ тылларын тиэрдэргин көҥүллээ. Иванова Евдокия Семеновна. Со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Коколова Мария Трофимовна. Дойдубут президенэ Владимир Владимирович Путин эҕэрдэ суруга. Ону кытары Коколов Михаил Иннокентьевичка или кытары биһиги улуустааҕы Единая Россия партия председателэ ыыппыт анал пакетын туттарарбын көҥүллээ. Не смыкала Родина очей, Не научил. Убери, этот день мы приближали, как могли. Это день Победы, порохом трава. Это Бүгүҥҥү үөрүүлээх Кыайыы 73 сылынан эдэр көлүөнэни нэһилиэк олохтоохторун эҕэрдэлиир нэһилиэк улуус бочуоттаах олохтооҕо Саха Республикатын Хотугу сулус үрдүкү наҕараадатын хаһаайына биһиги ытык кырдьаҕаспыт Коколов Михаил Иннокентьевич. Күндү Кириэстээх олохтоохторо, Эдэр ыччаттара, үлэһиттэрэ, бүгүн хас сыл аайы буоларын курдук, Донецкай фашистскай халабыдьыттар күннүү сэриинэн саба түһэн, Советскай Союз саҥа хайдан эрдэҕинэ, ону күл көмөр оҥороору килбит күүстээх улахан сэриитигэр хаан тохтуулаах этиллибитин курдук, үлүгэрдээх 4 сыл устатыгар барбыт сэриилэри кыайан, 1945 сыллаахха ыам ыйын 9 күнүгэр Советскай Социалистическай Республика үрдүк аатын чиэстээхтик тутан, биһиги улуу иһин Владимир Иосиф Виссарионович Сталин маршал оборуонаны бүтүннүүтүн салайбыт Жуков кинилэр кыайыыны аҕалбыттарынан мин кырдьаҕас тыыл ветеранын аатыттан эһигини итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээҥ! Ура! Бу улуу кыайыылар биһиги олохпут, кэскилбит, кэнчээри ыччаттарбыт сылтан сыл аайы үөрэн-көтөн сайдан, бэйэлэрин олохторун булалларыгар күүс сүрүн төһүү буолбут, күн сырдыгын чаҕылыйбыт үтүө олоҕунан 73 сыл устатыгар олорон кэллибит. 73 сыл олоруу биир киһи үйэтигэр эбэтэр урукку Советскай Союз олорбут олоҕун күүстээх эрий алдьархайдарын, ону тыыл үлэһиттэрэ, эрииттэн ордубут дьоннор күүстээхтик көмүскээннэр, 8 сыл устатыгар барытын восстановыынан урукку чөлүгэр түспэтэҕин да иһин, үксэ дьоннор олохторун-дьаһахтарын өрө тутаннар аҕалбыттара. Биһиги онно кыра сэрии буолар сылыгар мин 9 саастаах оҕо этим. Оонньообута оҕо саас биһиги сэрии сылын оҕолоро диэн аатырабыт. Онон бу кэмнэр усталарыгар аччыктыыр диэн араас эрэйдэр баалларын барытын билэн улааппыппыт. Ол эрээри бүгүн ону ахтыбаппыт. Биһиги бүгүн үүнүүлээх сайдыылаах ана былааска киирбиппит 27 сыла буолла. Ол устатыгар бу көҥүл олох кэллэ, демократическай көҥүл олох кэлбитин ол кыһатыгар бу 21 үйэҕэ үөскээбит оҕолорбут, кэнчээри ыччаттарбыт эһиги олохпут инники сайдыытыгар оҥоһуллубут төрүттэ буолар. Биһиги ону төрүттэспит дьон быһыытынан ахсааннаах хааллыбыт. Холобур ити этиллибит бу памятникка суруллан турар биһиги аҕаларбыт, убайдарбыт биир да киһи ордубата хаастарын иитэн сороҕо сэрии хонуутугар өлөн бэйэбит эрэ бу даатаны Арассыыйа норуота бүтүннүү куорат аайы бэлиэтиир. Кини тоҕо бэлиэтииллэрий? Бу биһиги олохпут сырдык дьайыытын ону олоххо киллэрбит дьон быһыытынан курбуом ахтылла туруоҕа. Төһө ыраатта даҕаны оччоннон историческай суолтата өссө күүһүрэр. Күн бүгүн Дьокуускай куоракка улахан демонстрация буола турар. Атын сирдэргэ эмиэ итинник улахан демонстрациялар буоллулар. Олох уларыйа турар кэмигэр биһиги күүстээхтик үлэлээн, үөрэнэн, бары программаларынан олоҕуран кэллибит. Итини бастаан биһиги быйыл 1902 2018 сыл ураты сыл буолла. Президент, Россия президентин быыбарын ыыттыбыт. Улун тутар 18 күнүгэр. Владимир Владимирович Путин президент быһыытынан төрдүс төгүлүн талылынна уонна ыам ыйын 7 күнүгэр бэйэтэ инаугурациялаан уоһугар андаҕар этэн, ылыллыбыт Конституцияны олоххо киллэрэн, Россия норуотун бүтүннүүтүн балысханнык, түргэнник, үптээх-харчылаах гына сайыннарыам диэн андаҕайда. Күн бэҕэһээ толоруулаах былааһы оннун булларан, правительствоны саҥа таҥан, Бу Дмитрий Анатольевич Медведеви правительство бэрэссэдээтэлин талла. Онон холобур биһиги урут Советскай былаас олохтонор кэмигэр Улуу Сталиҥҥа, Улуу Лениҥҥэ, атын кэмнэргэ ол үөрэхтэринэн салайтаран кэлэммит кургуон сүгүрүйэ турар этибит. Биһиги онно уордастаах, эрчимнээх, күүстээх, уохтаах санаалаах этибит. Билигин эһиги саҥа талыллыбыт Владимир Владимирович Путин иһин Дмитрий Анатольевич Медведев Арассыыйаны салайар бас-көс дьоннор буоллулар диэн кинилэри киэн туттаҥҥыт, ыччаттар кургуон өрүү өрө тутан, эһиги патриотическай өйгүт-санааҕыт киэҥ уонна дириҥ толкуйдаах, кургуон кинилэри ханан да хаҥарбат, үлэҕэ-хамнаска өрө турар, күүстээх-уохтаах, үрдүк үөрэҕи бүтэрэн, бу дойдугу экономическай өттүн сайдыытын көрөр дьиэ кыттыһан күүскэ үлэлииргитигэр ыҥырабын. Хорук гынан миэхэ почтаннан Саха аҕа баһылыга Егор Афанасьевич Борисов анал эҕэрдэтин ыыппыт. Мин билэр киһим, холобур, сахалыы эттэххэ уолум курдук, чугас тутар, ол иһин эҕэрдэтин почтаннан анаан-минээн ыыппыт, ону ааҕан иһитиннэриэм. Уважаемый Михаил Иннокентьевич, поздравляю вас с Днем Великой Победы! 9 мая 1945 года закончилась самая страшная история война. На ратных полях плечом к плечу сражались представители всех республик, краев, областей Советского Союза, в том числе якутяне. На защиту Родины были призваны более 60 тысяч наших земляков. Почти половина из них не вернулись домой. Мы всегда будем помнить этот день как день спасения человечества. Будем рассказывать о нем детям и внукам, чтобы передать истории о подвиге нашего народа потомкам. Отдавая дань памяти погибшим, умершим героям. Этот день мы пройдем в своих городах, селах в строе бессмертного полка. Желаю вам крепкого здоровья, долгих лет жизни, мирного неба. С уважением, глава Республики Саха Егор Афанасьевич Борисов. Доктор. Дьэ үтүө күн, үтүө саас. Биһиги олохпут сэргии хайда турарыгар, биһиги кэнчээри ыччаттарбыт тустарыгар бүгүн үөрэн-көтөн туран, төһө да сааһырдарбыт, бэйэбит санаабытын, өйбүтүн холбоон, үтүө дьыала туску кургун хайда турдун диэммин, аан Кириэстээх нэһилиэгин кырдьаҕас ветераннарыттан, эр киһи аатыттан, эр дьоннор ааттарыттан эһигини туйгун доруобуйаны, дьоллоох олоҕу, үлэҕитигэр, үөрэххитигэр ситиһиини баҕарабын. Кыайыы күнүнэн ура! Ура! Махтал, Михаил Иннокентьевич! Эҕэрдэлиир нэһилиэк Кириэстээх орто оскуолатын бастыҥ үөрэнээччитэ Вадим Петров. Бүгүн Кыайыы күнэ, бүгүн Өрөгөй күнэ, дьыл аастаҕын ахсын аҕа көлүөнэ килбиэннээх дьыалата өссө суолтата улаатан, ол историческай суолталаах дьыала дьон-сэргэ өйдөбүлүгэр үйэ саас тухары хатанан киһи аймах историятыгар бэйэтин суолтатын, сүрүн суолтатын буолуон булла. Биһиги, биһиги кэрэстээхпит дьоно, тыыл үлэһиттэрэ уонна хорсун буойуттарбыт дойду ыарахан кэмнэригэр бэйэлэрин көрдөрбүт сүүһүнэн ааҕыллар үтүө дьыалалара, туохха да холоммот хорсун быһыылара хаһан да умнуллуо суоҕа. Кыайыы күнэ, Кыайыы күнэ эйэлээх олоҕу аҕалбыт күн, сылаас мичээри күөдьэппит күн, тыыннаах хараҕы тыыннаарыппыт күн, Кыайыы күнэ эдэр олоҕу эдэр олоҕу эргиппит күн. Ол тапталы, дьолу көбүппүт күн, Кыайыы күнэ, кыһыл көмүс кылабачыйбыт күнэ, алмаас таас алдан сандаарыйбыт күнэ, үөрүү-көтүү үөрдүспүт күнэ. Махтал эһиэхэ кырдьаҕас кырдьаҕастарга. Махтал нэһилиэкпит ыччатыгар. Бүгүн биһиэхэ эҕэрдэлии кэллилэр орто оскуола алын сүһүөҕүн кырачаан байыастара. Хоту дойду хоһууна Өлүөнэ очуоһун хотойо алааттан арахсыбыта, атын арҕаа салайбыта, ийэтин үрүҥ былаатын сайыах хаалбыт хаһыытын өйүгэр күрэҕэр хатаабыта, сааданнаан ыкатардыммыта, алаас уола саха саллаата кыргыс кылыһын туппута, хорсуннук сэриилэспитэ, дойдутун көмүскээбитэ, Ира дойдута буойунук суохтаппатаҕа, холкуос үлэтин күргүөмэ уҕарыйбатаҕа, балаҕана лааһа уолун кэтээрэ, арай сиргэ тулата кырыһыран эрэрэ. Сүүрбэлээх Огдообо ийэкэ Бүөтүр Тобуруокап Мин аҕам сэриигэ өлбүтэ, уот булкуур түөрдэн биир сыллаахха биллэрии кэнниттэн кэлбитэ, имиллэн эргэрбит суруга. Тыыннаахпын, өлүөрбүн сатыыр тиийиэҕим, уолчааным улааттым, биллэрии сымыйа суруга кэллэ дии, кэлиэ дии саныырым. Оччоҕо ытыыр да билбэт, Оройко массааллаах уол этим. Ол күннэртэн көстүбэт арыылаах килиэби көрдүүрүм. Түүн аайы ийэкээм ытыыра, сүүрбэлээх огдообо ийэкээм уот курдук уоһунан уруу сирэйбин иэдэспин илитэн, үлэҕэ бараары түөһүгэр ол аҕам суругун уктара, хараастаан күүлэтин иһигэр өйөнөн өр тохтоон ааһара. Билигин хараҕым ууланар, эмээхсин ийэбин аһынан, эһэтин күлүгэ диэн тахсар икки ыйдаах сиэнигэр ылларан, мин аҕам сэриигэ өлбүтэ, уот кутаа 41 сыллаахха үйэ саас огдообо хаалбыта, сүүрбэлээх эдэркээн ийэкээн. Мин өстөөн Аҕа тапталыттан матарбыт, аҕыспар тулаайах хаалларбыт. Кимий, доҕоттор, кимий? Кини хайа сиэх сити? Он Атах сыгынньаҕын сүрдүбүт, аччыктыыр да муҥун көрдөрбүт. Кимий, доҕоттоор, кимий, кини хайа сиэхситий, онньоппотох күллэрбэтэх даҕаны, оҕо да сааһы биллэрбэтэх. Кини, кини мин өстөөҕүм, сутук курааны дэлэтээри, сирин уотун Оҕо ытыы турара Бүөтүр Тобуруокап Былыр сэрии кэмигэр үлэбиттэн испитим, чугас олбуор күлүгэр уол ытыырын истибитим, кистии сатаан ытыыр этэ, саннын сыыһа хамсыыра, Сааскы ирбит сииктээх сиргэ кытаан таммахтаммалыыра. Хайа, тоҕо ытаатын, эбэтэр ким кырбаата? Өссө күүскэ уолатаата, өссө санна хамсаата. Төбөтүттэн имэрийдим эр киһигин, ытаама, алта саастааххар киһибин арыый тохтоон сыҥаарҕаата. Паапам өлбүт, паапам фашистар өлөрбүттэр, үөдэстэрэ уоһун сыыһа кирдээх ууннан илийбиттэр, Кыана сатыыр, тута сатыыр, эр киһи дуома буолан кылабына кылабардыыр, кыайтарбатах кымнаах уонна «Паапам миэнэ пилоткатын сулуһун биэриэх буолта» Мириэт кууһан ыллыы, уоскуй тукаам, ытаама, бүтэ-бүтэ ботугуруур, кинилэри кэһэтилим, сүрэх тэбэр биири саныыр. Оо, кыайыы, сырдык кыайыы, өрөгөйө хаһан кэлэр Буойун сураҕа суох сүппүтүн, охсуһа сылдьан охтубутун биллэрэллэрэ хара суруктар, билиигэбэр курдук тыйыстар, сир ийэ уһун ууттан уһуктуута ким эрэ хара сурукка кэлэрэ, халыҥ хараҥа таптыыр. Сэрииттэн сурук буорах сытынан да суруйдун, ахтар күүтэр киһигиттэн эрэ кэллин, сэрииттэн сурук харах уутун да таһаардын, ол көмүскэ уута үөрүүттэн дьолтон буоллун. Петр Харитов, Семен Григорьев, Крестях сэлиэнньэтин олохтооҕо, Кыыл Сулус орден кавалера, сэрии ветерана. Петр Осиповичка анаммыт хоһоон. Бу мас Бүөтүр харыйатын кэрэһитэ, былыргы дьон тыыннаах миэстэтэ бараары олордон барбыта, баараҕай харыйа буолбута. Өстөөҕү кытта өстүк кыргыһан, өлөрдүү, хаста да бааһыран, сэрии уотун өксөйөн кэлбитэ, сайыҥҥы сөрүүн киэһэ этэ. Көрбүтэ, иннигэр көҕөрө күөҕүнэн угуттуу харыйа турара. Эдэр сэнэх кэмин саната, элэс тыал хамсата оонньуура. Кэргэнэ Ылдьаана титииктэн ынаҕын тахсан иһэн бэрт билэр киһитин көрбүтэ, бэтэрээ мичээрдии турара. Ол онтон 50 сыл ааста, оҕонньор сиэннэрэ элбээтэ, баараҕай харыйа аттыгар тураннар кырдьаҕас эһээбит кэпсээннэрин истэллэр. Сэрии сүтүгэ суох буолбат, ол киһи суруллубут сокуона Саха сириттэн сэриигэ барбыттан эргиллибэтэҕэ хайдар анаара, ким эрэ кыргыс толоонугар охтубута, дьиэтигэр төннүбэт дьылҕаланнаҕа, ким эрэ бааһыран кыаҕын ылларан, билиэҥҥэ, сорго-муҥҥа түбэстэҕэ, эргиллии да араастаах, сорох оспот баастаах, чэгиэн этэ сэймэктэнэр, киһи аҥаара эргиллэр, бүтүн ортон кэлбиттэр, сүрэх-санаа баастаахтар, кыайыы саллааттара буоланнар, ааттара, суоллара ааттанар. Дьэ хайдах курдук оҕолорбут хоһооннорун эһиэхэ иһитиннэрдилэр. Олус долгутуулаах хоһооннору иһиттибит. Салгыы эҕэрдэлииллэр М доруобуйа харыстабылын коллектива. Салайааччы Любовь Алексеевна Павлова, профком председателя Дорофеев Николай Мартович. Бүгүҥҥү Улуу Кыайыы 73 сыллаах сылынан туох баар бэтэрээннэрбитин, Киристэ олохтоохторун участковай балаһаатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт эһиэхэ кытаанах доруобуйаны, уһун дьоллоох олоҕу, оҕолоргут, сиэннэргит ситиһиитинэн дьоллорунан кынаттанан уһун дьоллоох олоҕу олороргутугар баҕарабыт. Уонна биһиги балыһа ветераммытыгар Ващенко Матрена Михайловнаҕа бэйэбит бэлэхпитин туттарабыт. Махтал эм доруобуйа харыстабылын коллективыгар. Анна Петровна кэлэн ылаҕын да диэҥки. Салгыы тэрилтэ салайааччылара, профком председателлэрэ эҕэрдэлииргэ тахсаргытыгар көрдөһөбүт. Эҕэрдэлииллэр Солнышко детсад коллектива, салайааччы Максимова Любовь Владимировна. Убастабыллаах Евдокия Семеновна, эйигин Улуу Кыайыы 73 сылынан Солнышко детсад коллективын аатыттан итиитик истиҥник махтанан туран эҕэрдэлиибин. Сэриини кыайбыттарга сүгүрүйүөххэ, үлэлээбиттэргэ махтаныахха. Үйэлэр тухары умнуллубатын, суолтата сүппэтин Улуу Кыайыы! Ура! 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 Ветеранам поклонюсь, ими очень я горжусь. С Днем Победы поздравляю, всем здоровья пожелаю. Поздравляю с Днем Победы, с Днем добра и мира. Слава нашим ветеранам! Дьэти курдук кыайыы күнүнэн Солнышко детсад иитиллээччилэрэ уонна иитээччилэрэ эҕэрдэлэрдиэтилэр. Эҕэрдэлииллэр РЭС коллектива, салайааччы Сидоров Иван Иванович. Күндү үлэ тыыл ветераннара уонна Киристаан нэһилиэгин олохтоохторо эһигини кыайыы буолбута 73 сыллаах үбүлүөйүнэн итии-истиҥ эҕэрдэбин тиэрдэбин. Барыгытыгар баҕарабыт туйгун доруобуйаны, уһун дьоллоох олоҕу, ийэҕигэр ыллыбыт бэтэрээммитигэр Лавров Павел Павловичка Махтал Иван Иванович салайар коллективыгар. Эҕэрдэлииллэр тыа хаһаайыстыбатын коллектива. Салайааччы Ксенофонтова Светлана Алексеевна. Эйэлээх күөх халлааммыт уу нуһаран дьоллоох олохпут туһугар бэйэлэрин харыстаммакка үгүс сыраларын биэрбит убаастабыллаах тыыл бэтэрээннэрэ, сырдык тыыннарын толук уурбут сэрии толоонугар охтубут буойуттар огдооболоро, дьоллоох оҕо саас диэни билбэтэх сэрии кэмин оҕолоро, бүгүҥҥү хараастыылаах, харах уулаах, үөрүүлээх улуу бырааһынньыгынан Кыайыы күнүнэн истиҥник эҕэрдэлиибит! Сүһүөхпүтүн бокутан эһиги иннигитигэр сүгүрүйэбит! Муҥура суох дириҥ махталбытын этэбит. Уһансыбыт дьоллоох олохпутугар оҕолоргут, сиэннэргит тапталларыгар угаттаран, уһуннук, доруобайдык, чэгиэнник олоруҥ. Убаастабыллаах Николай Афанасьевич, өр сылларга үлэлээбит коллективын аатыттан истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Ура! Эҕэрдэлиир ЖКХ коллектива салайааччы сэрии ветеранын оҕото Максимов Николай Николаевич. Күндү Кириэстээх нэһилиэгин үлэ тыыл ветераннара, күндү Кириэстээх оскуолатын оҕолоро, нэһилиэк олохтоохторо, эһигини барыгытын Кыайыы, Улуу Кыайыы 70 сыллаах Өрөгөйдөөх бырааһынньыгынан итиитии истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Ура, товарищи! Ура! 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 Уонна биһиги Кириэстээх нэһилиэгин тыыл бэтэрээнин Петров Николай Петровичка бэйэбит сэмэй бэлэхпитин туттарабытын көҥүллээн. Ура! Махтал ЖКХ коллективигар! Эҕэрдэлиир култуура киинин аатыттан салайааччы Платонова Альбина Федоровна. Үтүө күнүнэн күндү Киристээхпит нэһилиэгин олохтоохторо Улуу Кыайыы 73 сылынан барыгытын итиитик истинник эҕэрдэлиирбитин көҥүллээҥ. Уонна иннэ диэн туран убаастабыллаах Мария Трофимовнаҕа эйигин Улуу Кыайыы 73 сыллаах бырааһынньыгынан Саргы түһүлгэтэ культура киинин коллективын аатыттан ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт эйиэхэ куруук сырдык ыраас халлааны, Күн сиригэр баар бары дьоллоох олоҕу, кэрэни, күндүнү, дьиэ кэргэҥҥэр, оҕолоргор, сиэннэргэр, хос сиэннэргэр дьолу, или, эйэни, эҕэрдэни кытта Саргы түһүлгэтэ культура киинин коллектива. Ура, табаарыстар, бырааһынньыгынан! Ура! Учууталбытыгар Мария Трофимовнаҕа бырааһынньыгынан! Эҕэрдэлиир баһаарнай сулууспа коллективын аатыттан салайааччы Пайдютов Валерий Георгиевич. Уважаемые односельчане, дорогие ветераны тыла, разрешите вас всех поздравить с 73-й годовщиной Победы в Великой Отечественной войне. Мирного неба над головой, всем крепкого здоровья. А также разрешите вручить ветерану тыла Кумариковой Александре. Александре Прокопьевне за ваш ратный труд во время войны. Ура, товарищи! Ура! Махтал баһаарынай сулууспа коллективыгар! Эҕэрдэ Александра Прокопьевнаҕа! Ветераннарыгар, ветераннарыгар эҕэрдэтин туттарар нэһилиэк аҕа баһылыга Александр Николаевич Григорьев. Биһиги дьаһалта коллективын аатыттан эмиэ Улуу Кыайыы 73 сылынан эҕэрдэбитин уонна бу бэлэхпитин туттара этибит Михаил Иннокентьевичка уонна Трофимова Мария. Кырлыкова Мария Трофимовна. Мария Трофимовна. Махтал. Кырлыкова Мария Трофимовнаҕа. Күндү доҕоттор, үөрүүлээх күнүнэн эҕэрдэтин тиэрдэр нэһилиэкпит ытык кырдьаҕастарын аҕа саастаахтарын түмсүүтүн салайааччыта Надежда Николаевна Румянцева, Чире Нөнүөһэ. Улуу Кыайыы хеттон истиннан барыгытын истиистик истингэҕэ дэлээн турар. Мин манна көлөөскөлөөх конкурс биллэрбитим. Оны буолла биир да киһи көлөөскөлөөх кэлээхтээбэтэх. Ол гынан баран санаабын түһэрбэтим, ис кыра оҕону көрдүм. Аам үчүгэй военнай формалаах Семен Клавдиевич оҕото Клавдиевич кэлэн көрдөр! Морок күлүүстэр буолла ыһыахха хааллахтара ыһыахха хаал ыһыахха көлөөскөтөһөн бүтүөххэ. Тотаһынан биэрэбин, ура товарищ. Аамын көрдөр. Аттыстааты өрүгэрэ. Саамай үчүгэй военный формалаах солдат. Саамай киччигий. Конобулова Марияҕа Өрүктээх халлаат ханнаратса Конобулова Мария Өрүктээх халлаат Конобулова Мария Өрүктээх халлаат эн айда Тихоновалаах Надялаах кэлэрин кэлин Таһынан биэрэбиэт Ханнаран көрдөр өрүктээх халлаат Хатыска диэрин хатыска Афанасий Майысхан Өрө түспүтаһынан биэрэбит ура! Үйдүөстэн биэрдин Романова биэрэ оҕотугар кинне баарыгыта биир сыллаан бэйдэ хааман да хааман оһуйдара Бары бүтүгэр дьолу-соргуну эйэлээх халлааны баҕарам. Махтал эһэ эбээ бэлэҕэр. Билигин эҕэрдэлии кэллилэр Кириэстээх орто оскуолатын эдэр байыастара. Чугастаҕын аайы көҕүрэн бүтэн иһэр күндү ветераннарбыт күүстэрэ эстэн эрэр. Ветераннар, ветераннар, өссө тулуйа түһүҥ, өссө олоро түһүҥ орто. Уоттаах кырыктаах сэрии туоһулара эһиги күндү ветераннар. Махтанабыт кырачаан байыастарбытыгар.